Tennise podcasti Matchpall toob teieni Tallink. Tere, armas tennisesõber! Pole vist mõtet seda vana igavat juttu rääkida, et tennist pole mängitud mitu kuud ja ei mängita ka veel mitu kuud. Viimane uudis, et 31. juuli on see kuupäev, kus eriolukord maailma tennises lõpeb ja võib hakata rahvusvahelisi tippvõistlusi nägema. Aga Eestis on natukene olukord parem ja kes oleks meil parem seda kõike siin rääkima kui Allar Hint, kes on meil täna liini otsas, aga mitte ainult Allar ei ole meil liini otsas, vaid meil on lausa Matchpalli saate rekord arv inimesi. 2 inimest on stuudios ja 2 inimest interneti teel meiega ühinenud. Riho Kallus, Allar Hint on meil siis arvutiekraanil. Tere! Tere! Tervist! Ja stuudios on meil, kuidas nad ise tutvustasid ennast, Eesti parim tennisetreener Silver Karjus ja üks parimaid Eesti seeniormängijaid Margus Metsanurm. Tere teile ka! Tere! Tervitus! Ja põhjus, miks meid nii palju siin on selles, et idee on korraldada üks lahe viktoriini lahing ja tegemist on vist päris helgete peadega, kui mitte Eesti tennise kõige helgemate peadega, ma usun nii, et olete seda mälumängu saanud Eesti meistrivõistluste raames päris kõvasti harjutada. Ehk väike liialdus. Aga Allar, räägi siis... midagi liialdatud ei ole, et nii on. Mitmekordsed võitjad. Allar, räägi sissejuhatuseks, eriolukord lõpeb esmaspäeval ära. Jüri Ratas teeb poliitilise avalduse ja kas siis 2 nädala pärast hakkab meil Eestis hooaeg pihta? Jah, nii on, et ma ei tea, kas nüüd on õige öelda, et pääseme sellest olukorrast välja ja hakkame vähemalt kodumaal tennist mängima. Et 30. mai vist on nüüd esimene noorteturniir ja sealt edasi läheb kalender nii nagu ta meil plaanitud on. Koduste turniiridega küll siis. No siin Jaan Martinson kirjutas väga intrigeeriva pealkirjaga loo nädala alguses, et kas hooaja avab Aneti ja Kaia näidismatš. Mis faasis see matš on? Ma arvan, et see on väga kauges faasis veel. Eks neid mõtteid võib loopida ju igasuguseid, et mida võib teha. Aga tõsi ta on, et ega ma olen omaski peas nii-öelda mõelnud, et mida võiks teha ja kuidas võiks teha, et natukene ühest küljest meie tippmängijaid näidata nii-öelda ja teisest küljest tenniselu jälle käima tõmmata. Kas meie tipud on... Aga konkreetselt sellest mängust on asi ikka veel väga kaugel. Kas meie tipud on kõik nüüd kuskil treenimas? Ühes kohas koos? Hetkel täna Eestis koos, et niivõrd kuivõrd koos, et eks igaüks teeb natukene oma programmi ja natukene teevad koos, eriti mis puudutab poisse ja eks ta nii läheb, et üritavad valmistuda või nii-öelda oodata seda 31. juuli kuupäeva, kui saab ka rahvusvahelist võistelda, kui saab, ega seegi kuupäev on veel selline suhteliselt õrna jää peal ja eks seda ole näha. Silver, kuidas sul see eriolukord on sujunud? Tööd ikka on? Niivõrd kuivõrd. Hetkel rohkem keskendunud golfile, et olen siuke korralik golfiamatöör, et käin päris palju mängimas ja vaatame, mis siin saab nüüd. Natuke läheb veel aega, et ma arvan, et nende suurte turniiridega, et venib see asi, et me võime küll optimistlikult siin vaadata keset suve, aga päris nüüd rahvusvahelised võistlused pigem ikkagi heal juhul sügisesse. Aga eks elame näeme, et... Aga Leesi, et Surenkoga oled virtuaalselt ühenduses? No jah, ei teagi veel täpselt, mis seal saama hakkab ja kuidas seal need asjad edasi läheb, et eks aeg näitab. Margus, tutvusta võib-olla laiemale rahvale ka ennast. Mis sind tennisega seob? Armastus tennise vastu. Üle 10 aasta tagasi tegin comebacki peale 27 aastast pausi. Hakkasin mängima harrastusliiga turniire, jõudsin seal esiliiga tasemele ja viimastel aastatel olen rohkem seenioritennisele pühendunud. Ja nüüd läbi aegade olen vist 8 või 9 korda tiimiga MM-il käinud. Ja sellel aastal siis õnnestus koos Tallinna Kalevi tenniseklubiga tulla Soome meistriks võistkondlikel meistrivõistlustel.
aga ma saan aru, et Silver võttis sind selleks oma tiimi, et mälumäng ei ole sulle päris võõras? Ei. Aga kui ma siis mälumänguliselt ennast iseloomustaksin, et siis seda võiks võrrelda rohkem nagu muusika on inimestele, et see, mis oli lapsepõlves sulle meele järgi, et seda tead kõige paremini ja mida rohkem tänapäeva, seda vähem. Mul on tennisega sama lugu, et kui ma olin noor, siis ma tundsin asja vastu väga palju huvi, lugesin, aga kuna tänapäeval on seda informatsiooni nii metsikult palju ja muid huvitavaid asju on ka, siis ma tunnen, et minu teadmised pigem on minevikust kui tänapäevast. No küsimusi on seinast seina, minevikust, tulevikust mitte. Aga tahaksin korra segada Gunnar veel lisada Marguse kohta, et minu teada Margus on vist, ma võib-olla eksin, aga ma arvan, et mul tundus, et vähemalt ühel hooajal Margus vist võistles isegi rohkem kui Kaia, Anett ja Jürgen, et Margus võib ise oskab numbrit öelda, aga ma jälgisin, vaatasin, ta käis ikkagi iga nädal turniiril praktiliselt, et Margus, oskad sa öelda, kui palju turniire sa mängisid aastas? Ei oska. Margus on, kui tennisega võrrelda, siis mälumängu Federer ja paarismängus on alati paarilise valik väga oluline, nii et sellepärast ta istub siin minu kõrval. Aga juhatame sisse tänase viktoriini. Süsteem on lihtne. Võistkonnad kordamööda vastavad, kui vastust ei tea, saab teine võistkond varastada. Aja kokkuhoiu mõttes panin tiimidele nimed ka, tiim Kallus ja tiim Karjus. Hakkame siis pihta. Ongi kellegi ideid, kuidas me loosime või keegi loovutab oma selle nii-öelda loosiõiguse? No las nad hakkavad servima. Tiim Karjus hakkab servima siis. Esimene küsimus. Eesti spordiregistri andmetel on Eestis tennisharrastajad 6232. Mitmendal kohal tennis spordialadelt selles arvestuses Eestis on? Ja boonuspunkt tuleb, kui nimetate ära kõik alad, mis on eespool. Ma arvan jalgpall, kergejõustik, iluvõimlemine, ma arvan iluvõimlemine, see korvpall, ma ei ole kindel, et võrkpall äkki veel. Ma paneks tennise mingi 7. Ei vaidle vastu. 7 on teie lõplik vastus. Võib-olla veel tahab poole. Okei, las olla 7. 7 on õige vastus. Aga nüüd vaatame, et kas 6 ala, mis sinna ettepoole jääb, tuleb ära. Saada 2 punkti. Kergejõustik, iluvõimlemine. Võimlemine, jah. Jalgpall. Ja. Korvpall. Ja 1 ala on veel jäänud või? 2 on veel. Äkki on võrkpall? Ei ole. Annan tiim Kallusele pool punkti, kui tuleb need 2 ala ka ära. Ujumine. Ja. Ja siis on see, kuidas need jõusaali alad ja jooksmised allar? Fitness või neid nimetaks? Riho tunneb asja. Tiim Kallus saab 0,5 punkti. Need on siis võimlemine, jalgpall, kulturism ja fitness, ujumine, korvpall ja kergejõustik. Teine küsimus tuleb siis tiim Kallusele, kes avas ka oma punktiarve. Ei ole kerge küsimus järgmine. 2019 aasta esimene pool oli naiste tennises harukordne. Esimest korda ajaloos oli 18 esimesel turniiril 18 erinevat võitjat. Kuid selle kohapealse uskumatu seeriaga katkes. Kes selle katkestas ehk kes oli see naistennisist, kes võitis esimesena hooaja teise tiitli? 2 punkti, kui pakute kohe ära ja 1 punkt, kui pärast 18 nimelist loetelu. Kas lähete proovima? No Riho. Sina tead seda kindlasti. No ühte võib öelda, et ma kindlasti ei tea seda niimoodi paugu pealt öelda. Ma lootsin natukene sinu peale, aga no ei, seal võib olla 1-18, et kas see Simona ei olnud? No esimene nimi, kes mulle tuli pähe, oli Ash Party, aga ma ei ole absoluutselt kindel seda. Kas tahate loetelu? No. Loetelu on siis selline: Karolina Pliškova, Arina Sabalenka, Julia Görges, Petra Kvitova, Sofia Genin, Naomi Osaka, Kiki Bertens, Diana Jastremska, Elise Mertens, Belinda Bencic, Alison Van Uitvank, Wang Yafan, Bianca Andrescu, Ashley Barty, Madison Keys, Garbine Muguruza, Polona Herzog, Amanda Anisimova. No, mis nüüd saab?
mehed, ei olegi tasa seal. üks nimi tuleb ära. paneme parti. Panete parti? Panen parti, okei, panen parti. Parti on vale ja vastamise õigus läheb tiim Karjusele. Silver, see on sinu rida. Pakuks kas Jastremska või Anissimo? Mõlemad on valed. Anett Kontaveit oleks seda une pealt teadnud, sest tema kaotas talle Stuttgardi finaalis ja see on Petra Kvitova. 0 ring. Ma lootsin teist rohkem. 3. küsimus. Praegult vastas siis tiim Kallus ja tiim Karjus saab 3. küsimuse. 14-aastasest Kaia Kanepist sai 99. aastal noorim Eesti tennisemeister. Kellelt ta selle rekordi üle lõi? Kas siin on mehed ja naised ühisarvestuses või? Naised. See on nüüd uue põlvkonna siis keegi mängija. Ei saa kinnitada enga ümber lükata kahjuks. No kunagi vanast ajast oli keegi Veera Nõmmik, aga ma nüüd ei tea, kas me peame nii kaugesse aega mõtlema. Kes siin on? No, see Eesti meistrid. No Allar teab seda ma tean, et Allar seda teab, aga... No sihukese vihje või anda, et ühekordne Eesti meister üksikmängus. Allari näost ma vaatan, et ega ta tegelikult ei tea. Riho näost võib midagi rohkemat välja lugeda. Holter, Helen. Oli mitme. No ei ole ühekordne. Ei ole ühekordne. Seitsmekordne. Väga mitmekordne. Hetkeline sähvatus. Ja 7-kordne. Mingi siuke. No kuna ta paaris mängus on ka tulnud, siis ei saa öelda, et hetkeline sähvatus oleks, et aga kas pakute midagi? Me natuke lehitseme siin raamatut kaasas. Tennisraamatut, et ma ei tea, kas on sellist raamatut, kus kõik Eesti meistrid kirjas on? No jaa, nad on, aga pole vanusega. Sa pead nagu tunnetama, et kui vana see oli siis. No järelikult me vanast ajast ei pea... Paku Margus midagi. Ei, no... Mingi, ma ei tea, kes siin... Oota, seal on läbi... Suur varrik või äkki, ma ei tea, paaris mängu. Ei tea, ma ei oska. Kas annate vastamisõiguse Kalluse tiimile või... Ütle midagi. Ei, anname üle. Ei paku midagi või? No midagi võib pakkuda äkki ma ei tea, kas see on väga suur vihje, aga see küsitav naisterahvas tuli Eesti meistriks 15-aastaselt. No aga äkki pakuks aastakümnendi, siis võib-olla oskaks nagu... Aastakümned on 80-ndad. 80-ndad. Ma ei tea... Elina Lill... Jah, ma oleks ka ise pakkunud võib-olla Elina Lill. Kahjuks mitte. Tiim Kallus, kas soovite parandada? Riha, ütle ära. No Elina Lill minu teada ei ole vist tulnud üldse Eesti meistriks üksikmängus. No, ega ei ole vist, jah. Ei ole vist, jah. Helen Laupa on selle jaoks liiga noor vist. Helen on tulnud, on ju. Aga 80-ndatel on... Kes on tulnud üldse 80-ndatel veel Eesti meistriks? Kes tollal mängis? Piret mängis, siis mängis... Kas Katre on tulnud Eesti meistriks või? Katre Miller, võib-olla. Juuse. Aga see ei ole. Ei ole, on ju. Kes 80-ndatel veel olid? Sina tead ju, sina mängid 80-ndatel alla. Allar on 87. Ei, aga see võib täitsa olla... No, kes seal oli? Kaja Kõnd, Merike Stamberg, aga ma arvan, nad tulid nii noored. No aga seal palju variante ei ole, kes 80 üldse Eesti meistriks tulid. Loe need ette, sa tead need kõiki. Kindlasti. Haadi-haa. No nii, tuleb... Aga Piret on ka üks variant. Kui Piret ei ole ühe korra tulnud ju. Piret ei ole ühe korra tulnud, jah. Kaja Kõnd ka ei ole tulnud. Ma tean. Tavai. Ma tean. Marge Laat. Õige vastus. Super, Allar. Kaua lehitsesid, oleks varem aeglane internet. Tiim Kallusel 1,5 punkt, tiim Karjusel 1 punkt. Ja järgmine küsimus tuleb tiim Kallusele. 4. küsimus. Millisel alal on endine tenniseliidu president Urmas Sõõrumaa tulnud lausa mitmekordseks Eesti meistriks? Nii, kas ei ole midagi võistluskunstidega seotud? Siis täiskasvanutes.
täiskasvanud inimesed saavad ainult seda ala harrastada, jah? See on vihje. No tõenäoliselt on jah, aga mis see ala nüüd siis on? Mingi vöökala on see igal juhul, ei ole või? Vöökala. Vöökala. Paned vöö ümber ja lööd kedagi. Jaa, ja see ei olnud äkki vöökala või? Kuidagi nagu komablööt midagi sellist äkki. No kui sinnapoole tüürida, see midagi tavalist, et... Mingi siukene asi. Ei või olla. Mis Urmas veel teinud on? Tennises küll... midagi nii-öelda traditsioonilist ala karate või... No vot, jah. Mingi võistluskunstiga seotud ala, ma kardan. Nii, mis te pakute? Karate. Ei, mis seal veel on? Mingi tšitšu on ka. Tšitšud. Palju neid alasid on, milles Eesti meistrivõistluse peetakse üldse? Paneme taekwondo või paneme Margus karate? on siuke nägu, et ta tahaks varastada praegu. Ei, oota, Margus. Tere Urmas, kuule. Vabanda, et ma sulle helistasin laupäeva hommikul, kuule. Ta ei võta toru. Tegelikult ma tahaks Urmaselt kuulda küll kunagi seda lugu, et kuidas see võistlus välja nägi. See on ka nüüd vihje, et mina ei ole seda ala oma silmaga näinud. No see ei ole karate, see ei ole midagi väga... Ma olen ju väga sage külaline karate võistlustel. Absoluutselt. Jah, see peab olema näinud mitmeid kordi. Mitte nii populaarne ala, no. Naise kandmine vist, ma arvan. Ühesõnaga, sealt poolt ei tule, jah? Ei tule, jah. Nii, kas siit poolt tuleb? Margus. Ei, no samamoodi oleks tahtnud karateed pakkuda, kuna see karate oli paljude jaoks, aga... Laskmine. Ei no, aga laskmine pole nii eriline. Ja lastakse ka noorelt ju. Eripärasem, võib-olla meie oludes vähem harrastatud ala, kus siis ka peeti neid meistrivõistlusi. No vaata näiteks kunagi, kui pesapall siia tuli, siis see pesapall oli nii eriline ja juba suur hooga läks lahti ja... Et kuskil nimekirjas... Ei, ma ei mõtle, et ta nüüd pesapalli mängis, aga mingi analoogne ala, millel ei ole nii pikka traditsiooni Eestis. Aga ma tõesti ei tea. Nad täiskasvanud sellega tegelevad. Ja kuna ainult täiskasvanud selleks. Okei, ei tule ühesõnaga. Ei tule. See vastus on autode mitmevõistlus. See näeb välja sedasi, et mingi autopargi meeskond siis paneb oma autod välja ja seal üks ala on vigursõit, teine ala, nii palju kui mul õnnestus välja peilida, oli säästusõit, et ette nähtud distantsi, et kui vähese kütusekuluga suudad läbida ja sellised viguralad. Nõukogude Liidu ajale. Jah. Nulliring. No peaaegu, olime väga lähedal. Olime lähedal, jah. See küsimus tuli alguses siis tiim Kallusele ja nüüd tuleb siis tiim Karjusele. Suure slämmi ajaloo kõige rohkem nähtud finaal. Milliste mängijate vahel? Avatud ajastust käib jutt. Mis mõttes kõige rohkem nähtud? See on siis ka meediavahetusel selles mõttes, et vaadatud? Ei, nemad on kõige rohkem suure slämmi finaalis omavahel kohtunud, need kaks mängijat. Kusjuures lausa konkurentsitud kõige rohkem. See tundub liiga lihtne küsimus, et see saaks õige vastata. Ei no meestest on jutt, ma saan aru. Jah. Kokku. Nojah, kõige lihtsam oleks pakkuda, eks ju, Federer Nadal, aga tõenäoliselt see ei ole ju õige vastus. Silver üritab minu jaoks. Aga pakkuge ära, siis me teame, et see on veel. Aga arutame, et esimene suur vastasseis, kellest või no uue aja vastasseis oligi Federer Nadal. Ja siis võrreldi varasematest aegadest midagi analoogset, oli Borg ja McEnroe ja Connors ja McEnroe, aga kuna nii Borgi kui McEnroe karjäär jäi lühemaks, siis neil ei saanud neil omavahelisi finaale nii palju olla kui nüüd tänapäeva mängijatel. Et kui meesmängijatest võtta, siis on tõesti kõige pikema karjääriga on Federer, Nadal, Djokovic. Võib-olla on ka Nadal, Djokovic. Kui naisesse minna, no siis paratamatult peab Williamsit sisse tooma, jah. Sest et teised olid nagu ikkagi suurema ülemvõimuga, et neil ei kordunud need finaalid nii palju, kui näiteks mõelda Graffi peale või nii.
et siis ma ikkagi valiks nüüd 3 vahelt, et kas see oli Federer Nadal, Nadal Djokovic või siis Williams. Nii palju võin veel vihjaks anda, et kokku on nad omavahel kohtunud 80 korda. Mitte finaalis siis? Mitte finaalis, jah. Mitte finaalis. No minu arust Federer Nadal nii palju ei ole mänginud, see on kindel. Sest Williamsitega oli omal ajal selline, et nad nagu natukene isegi vältisid ju teineteist ja see oli see isa soov, et nad üksteise vastu ei võistleks. Et kuidas see nüüd suurematel turniiridel õnnestus, aga no, et 80 oleks ikka päris suur number. Djokovic, Nadal. Nad on rohkem samaealised, aga ei, ikkagi ma arvaks, et no kui ma peaksin valima. No äkki Federeri, ma paneks ühe Federeri sisse. No Federer on ikkagi palju mänginud siin, no need on 100 turniiri võitnud. Aga minu arust, kui me jälle oleme mõelnud, kui palju need omavahel, et Federer ja Nadal, kas nad on 80 korda kohtunud? Minu jaoks nagu see number tundub liiga suur. Oota, aga ega siin oli, ja eelmine suurem vastasseis oli ka näiteks Sampras Agassi, aga tõenäoliselt nende karjäär ka ei olnud jälle nii pikk ja nad ei saanud nagu, kuigi nemad võisid kohtuda juba noorpõlves. Nad olid ikkagi natukene eakaaslased ja nad võisid ka noorteturniiridel kohtuda. Aga siin ei tule muidugi jälle nende finaalide hulk Grand Slami turniiridel, kuna Sampras oli Wimbli mees, Agassi ei olnud nii Wimbledoni mees ja ega nad siis kokku nagu neid kõige rohkem ikkagi ei saanud tõenäoliselt. Siin rohkem vihje kahjuks anda ei saa, et muidu tuleb välja. Ma paneks Federeri kellegiga. No valime selle kuidagi, aga mina, kui ma peaksin selle numbri see 80 korda omavahel, siis ma pigem eelistaks Djokovic Nadal. Aga okei. No paneme. Djokovic Nadal on kahjuks vale vastus ja Tiim Kallus saab varastada. No, Allar. Kes on naistest veel sellised väga palju võitnud, aga kas on vastasseise olnud Navratilova, Margaret Court? Graf Navratilova järsku on ka mingisugune. Ma mõtlesin ka, et äkki Graf Navratilova, kas Margaret Court on natuke mängis, Open Era hakkas 70, mis oli 71 või? 70 mängis Margaret Court. Kas see oli, ta oli ka suhteliselt ikkagi ju valitsev, kogu aeg võitis kõiki. Margusel on õige vastus paberi peal, aga teist korda varastada kahjuks ei saa. On ja näitab teile õiget vastust. Jah. No, aga siis on, selles mõttes 80 korda omavahel mängid, ühest küljest on see Federer Nadal võib-olla nagu, see on tõesti palju mängida omavahel. Kas ta 80 on või ei ole, aga teistpidi hakka mõtlema, ma ei tea, võta Graf Navratilova, kus nad 80 korda omavahel mängid. Ei tundu nagu mõistlik. Ühtegi teist meespaari võib-olla on küsimus lihtsam, kui ma arvasin. Ma arvan, et see on ikkagi naistest. Aga kas jutt võis olla kas paarismängust ka või? Üksikmängust ikka oli jutt. Ja, okei. Mul on kuidagi kahtlane tunne, et see ikkagi on naiste tennises juhtunud. Me hakkame sinna ajalimiite seadma. Martina Navratilova ja Steffi Graf. Ei ole või? Kas pakute seda? Oska midagi paremat pakkuda. See on üks võimalus, jah. Oska midagi paremat pakkuda. Kahjuks on see vale vastus. Õige vastus on Evert Navratilova. Läks jälle nulliga, aga vast lähevad küsimused lihtsamaks. Pool punkti ei saa või? Navratilova lõige? Ei saa. Kahjuks mitte. Küsimus tuleb nüüd siis Tiim Kallusele ja puudutab tänavust aastat. Kes oli see mängija, kes võitis tänavu jaanuaris Aucklandis oma esimese turniiri 3 aasta jooksul? Auckland siis teatavasti on turniir enne Australian Openit, seal maailma kukla poolel. Ja kas ta mitte ei ole kohe viimane enne Openit? See Ernest Kulbis ei olnud või? 3 aastat polnud võitnud ühtegi turniiri. Ja siis võitis. Allar ei olnud Kulbis, Kulbis võitis Challengeri, Kulbis ei võitnud ATP-d. Kulbis tegi aasta alguses midagi ilusat, oli või? Kuskil mul on mingi pilt on eest küll, et midagi ta tegi ilusat, ta tuli kuskil kvalifikatsioonist läbi Austraalia Openil, võitis mingid paar ringi
võitis seda Auger Alissimet võitis vist veel ja kas ta äkki ei võinud Kulbis see oli Austraalias, aga jaa, aga enne seda, ma mõtlen, Auckland on enne seda, kas ta ei võinud enne seda olla? ma annan vihjeks, et Aucklandis mängivad nii mehed kui naised. Jaa, vihje. No kui naiste poole minna? Kui naiste poole minna, no kes naistest on, kes ei ole 3 aastat midagi teinud ja nüüd on tagasi. Tuleb sul mõni niisugune nimi meelde või? Kes me siin comeback'i on teinud? Meestest oli veel seal Challengeri, ma mäletan, Irsi Janovic mängis veel selle Kulbisega, Janovic ei ole küll nii ei ole. Ei ole nii võitud. Nad olid omavahel finaalis seal. Ja omavahel olid finaalis, jah. Ka ei ole tükk aega mänginud ja nüüd oli tagasi, aga see ei ole nii kõrge tase. ATP turniiri ja see ei ole kumbki seal. Aga tuleb mingi pakkumine. Ütleme naistest ära midagi nüüd. Ma annan teile 10 sekundit. Tuleb sul Riho keegi? 5 2 1 No ütle üks nimi, Riho. Ei tea. Ei tule. Ei tule. Ja vastamisõigus läheb siis tiim Karjusele ja teie vastus? No me arvame, et me peame seda otsima naiste hulgast. Ja tõenäoliselt see peaks olema siis selline tuntud nimi, kellel on nüüd olnud kas pikem vigastuse paus, lapsepaus või mingite muude põhjuste tõttu pole saanud piisavalt mängida. Ei, Riho teab. Nii, et mina nagu mõtlesin oma peaga, et äkki on Azarenka, aga Silveril vist on parem pakkumine. Ei, ma ei ole kindel üldse, aga ma pakuks Williamsit, aga no... Kumba? No vanemat ikka, et... Veenust, jah. Et ta on pusinud, aga ta pole ja ma nüüd ei mäleta, et kas ta nüüd võitis seal. Aga ma ei tea, Margus, pane midagi lukku ja... Oota, aga kuidas selle Kvitovaga on? Kvitoval vahepeal olid ka ju probleemid. Ei, ta on ikka... Aga paneme siis lukku, jah. Paneme lukku. Venus Williams. No näiteks. Vale, aga lähedal. Serena Williams. Serena Williams. See arutelu lapse puhkusest viisi Riho vist Azarenka radadele, ma oli siuke nägu peas. Ja ma hakkasin Azarenka peale mõtlema. Tegelikult oli Serena, jah. Ja minul oli ka see Azarenka selle kinnisidee. No mul korra Williams... Minu arust ta polegi võitnud Azarenka siin midagi. Minu arust, kas ta üldse kodust välja ongi saanud, et ta on nii kohtuvaidlusega seal kimpus. Oi. Aga küsimus siis tuleb nüüd tiim Karjusele, seis on ikka veel 1 versus 1,5 ja me lähme 7. küsimuse juurde. Nii, Margus. Lõpuni, Allar, lõpuni. Hoiame seda edu nüüd lõpuni. Millisel võistkonna alal on mänginud Eesti meistrivõistluste finaalis Kristjan Lasn? Aasta oli siis 28. Ja vihje, ta mängis vasak ääre poolkaitse kohal. Võistkonna ala, Eesti meistrivõistluste finaal, Dünamo Kalev. Ma ei tea, mis siis... Meie peame vastama. Teie kord vastata, jah? Sina pead vastama, Margus. No minu lugemuse põhjal ega tollel ajal väga palju neid spordialasid ei olnud, mida harrastati. Ja esimese hooga tahaks pakkuda jalgpall. Kui nüüd natukene arutada, kes need olid hilisemad sellised mitmekülgsed tegijad nagu Kreed ja paljud muud, siis nemad harrastasid ka jäähokit ja jääpalli ja selliseid alasid. Aga siit mul tekibki ikkagi see küsimus, et kas 20-ndad ja jääpall ja jäähoki võiksid olla nagu need adekvaatsed alad. Jalgpall on kindlasti liiga lihtne. Aga jalgpall tunduks jälle kindlasti liiga lihtne. Aga midagi, sa oled võib-olla õigel teel, et... Pakku midagi ära. Jah. Ma ei tea. Kuidas positsiooni... Vasak ääre poolkaitse. Nojah, hokis ei ole poolkaitset.
hokis on, eks ju, ründajad ja kaitsjad. Jääpall on nagu suurema tiimiga, aga ma tõesti ei ole nii pädev ütlema, et kas tol ajal juba mängiti jääpalli sellisel tasemel Eestis. Ma arvan, pane midagi kinni ja pane ja liigume edasi. Mis me piinleme siin? No aga pakume ikkagi jalgpalli. Jalgpall on vale vastus. Kas Tiim Kallus tahab varastada? Vihjeid on päris... jah. Ma lõpuks käsi välja. Käsipall on ka vale. Nulliring siltki. Oleks pidanud selle jääpalli juurde jääma. Ma arvasin jääpall. No. Oli, jah? Ja. Just. Aasta oli 2014, kui leidis aset üks kummaline tenniselahing. Näitleja Tarvo Krall mängis ettevõtja Jaanus Otsa vastu. Jaanus Otsa hoidis vasakus käes kohvrit. Miks see lahing peeti? Mis sellega saavutati? Mis oli lõppeesmärk? See raha läks heategevuseks. Suund on õige. Äkki siis oli... Kes sellest head sai? Keegi noor tennisist, ma äkki arvan, et... 2014. Äkki Kennet Raismaa näiteks. Kas pakud ära? Jab. Kennet Raismaa on õige vastus ja Tiim Karusel on 2 punkti. Hurraa. Tubli Silver. Ja Tiim Kallus saab proovida järgmist küsimust. Millise antirekordiga sai 2016. aasta Rio olümpial maha Ricardas Berankis? Antirekord, mille üle ta ilmselt ise uhke ei ole. Aga nimi on raamatus. No mida see Berankis teeb, Allar, kas tal mingi time violation ei ole või? Mida ta teeb? Reketit ta ei löö puruks. No sai 2 muna kõige kiiremini. Ja seda ta on saanud. Jaa, kuule, see on hea pakkumine. See on hea pakkumine, kuskil ta sai küll kiiresti. 2014. Oota, kus kohas see oli? 2016 Rio olümpia. Rio olümpia. Ja olümpia ajaloos pole sellist asja varem juhtunud. Aga see natuke nagu võib-olla olümpia ajaloos, kas see 2 muna on nagu... No mis need antirekord võivad olla veel? Kõige kiiremini sai hoiatuse paevalt. Ei, no see on ka siuksed, need ei ole, ma arvan, et see ei ole mingi huvitav rekord. No, et ka siis olümpia ajaloos, mul tundub, et see ikkagi, Gunnari vihje on see, et see ei ole ainult tennise rekord, vaid see on üleüldine rekord. Et see ei ole tennisega seotud rekord. Ma annan vihje, see on tennisega seotud rekord. On ikka tennisega seotud rekord. Okei, no siis ta võib olla küll kiireim matš, no. Kiiremini peksa saan matš, see võib olla päris hea pakkumine. Kas see on teie vastus? Kas ta topeltvigu ei tee või? Topeltvigu ta ei tee. Teeb küll. Ei tee. Teeb on ju. Ta on lühike poiss, aga servib päris hästi. Ei ole mingit äkki tegi kõige rohkem topeltvigu. See on kõik see asi jälle. Olümpia ajaloos kõige rohkem topeltvigu. Ühe mängu, ma ei tea. Ühe matšiga tegi rohkem topeltvigu kokku üldse on olümpia ajaloos tehtud on. Võib-olla see tundub selline hea rekord, mis ta seal teha võis. Jalavigu tegi. No, mulle tundub ikkagi see Allari pakkumine, et kõige kiirem mäng, mis kaotas kõige kiirema matši üldse ajaloos. See tundub kõige reaalsem pakkumine. Ja kapten võttis selle pakkumise enda peale ja see on kahjuks vale. Seda meest tahaks muidugi näha, kes viitsib kokku lugeda topeltvigu olümpia ajaloos. Ma arvan, et esimeselt, mis 86 vist oli esimene kord, kus üldse tuli tennis, et ei, ma mõtlesin, äkki tegi ühes mängus rekord topeltvigu. Saagi enam kätte. Ei no mängu sees ma mõtlen topeltvigu kõige rohkem ajaloos äkki, aga ma ei usu see ei ole. See oleks ka vale pakkumine. Ja. No ma mõtlen niimoodi, et kuna tennis on olnud ka esimeste olümpiamängude ajal ja seal on kindlasti olnud neid nullisid tulemusi ja kiiruse, kõige kiirema kaotuse koha pealt on jälle raske öelda, kuna siis ju aega ei mõõdetud, et see peab olema midagi muud. Ei, pigem on see ikkagi uuem aja. No nõus, jah, et see ei saa olla ei see lühim matš ega 0-0, sest tõenäoliselt ikkagi seal 100 aastat tagasi oli ka selliseid matše. Kuna see tase oli... Allar, mis nad meid otse-eetris maha teevad niimoodi praegu? Ei tea. Ei no me ei tee maha, aga me üritame õiget suunda leida. Lühim võib olla. Aga nojah,
minu teadmatus jälle, aga ega kuidagi mingisuguse keelatud ainetega vastane oli tal John Millman selles mängus. Teine lühike mees. Serbia. 2 takapikku. Ta oli esimene mees, kes olümpiaajaloos sellega hakkama saanud. Ja negatiivses mõttes, jah. Jah. Mida vastasvõistkond pakkus selle lühima matši või? Jah, kiiruselt lühim. Aga pakume siis äkki selle 2 muna. Kuigi võib-olla see pole nii hea vastus, aga arvestades seda, et neid olümpiamängudel see tennis pole olnud kogu aeg kavas, ta kunagi ammu oli mõningatel olümpiamängudel ja vaata nüüd hilisematel aegadel lastakse sinna ainult ikkagi limiteeritud hulk mängijaid. Ja seal tõenäoliselt need käärid ei pea olema nii suured. Äkki see oli siis ikkagi... Äkki märatses ja lõhkus reketeid, noh. No see võib ka mingisugune olla, et rahulik mees muidu naaber, aga äkki märatses. No nii, tuleb no vastus. Mina pakuks siis selle 0-0, aga ma ei tea, mida sina. Paneme 0-0, jah. 2 muna on õige vastus. Loogika ei vedanud. 1 punkt tuleb jälle tiim Karjusele juurde ja seis on 3 versus 1,5. Aga tiim Karjus saab jälle proovida, sest nad ju varastasid. Richard Gasquet jäi 2009. aastal dopinguproovis vahele kokaiiniga. Positiivse proovi andis ta USAs Key Biscayne'i turniiril Sony Ericsson Open. Ta eitas oma süüd, väites, et pole kokaiini tarbinud. Kuidas kokaiin kehasse sai? Tema sõnul või? Tema sõnul, jah. Suudles. Suudles minu arust oli tal ka mingisugune selline versioon, et ta oli käinud kuskil peol ja kas ta siis oli joonud samast klaasist, suudelnud või igal juhul, et see oli seoses peol naisterahvaga peol, jah. No, üks neist. Suudles peol on õige vastus ja Miami ööklubis juhtus siuke asi. Nii. Kes see siis Miami ööklubis suudleb? No ta teadus on ju elementaarne. Ukse peal. Tiim Kallus saab proovida seda küsimust. Ajaleht New York Times koostas aastatel 1998–2016 põhjal suurte slämmide, hoiatuste ja karistuste edetabeli. Meeste hoiatuse peamine põhjus oli konkurentsitult reketi peksmine. Mille eest naisi kõige rohkem tol perioodil hoiatati? No nüüd tahaks pakkuda time violationit. Nii, no see läheb, jah. Vaata, see Serena on ju sellel teemal sõna võtnud kõvasti, et ahistatakse naisi rohkem kui mehi. Et Nadalile ei tehta violationit, aga näed, talle tehakse. Äkki time violationit ei või olla või? Mis seal veel võib olla? Ropendamine. Kas naised ei ropenda? Harjuvad. Šarapova ja Venka matš. Äkki see? Jah, aga selle eest pole hoiatusi tehtud. Selle eest hoiatust, jah. Aga riietusega seotud ei ole midagi. Time violation tundub niisugune, see peab ikkagi olema mängu viivitamine. Pidev asi, noh. See peab olema ju, kui see on rekord, siis peab ikka pidev asi olema ja mida kogu aeg tehakse. Mida tehakse kogu aeg. Läheb natukene see, kas me räägime nüüd nii-öelda käitumisreeglitest või räägime mingist nii-öelda time violation ei ole ju käitumisreeglid. Sellest saab code violation anda. No see peab ikka kogu aeg olema pildis, see asi peab olema kogu aeg. Mis see oli 98–2016? Jah. Huvitav, et mis siis 2016 ära lõppes? Siis lihtsalt ei peetud enam arvestust. Nad lõpetasid statistikat oli 2016, okei. Aga siis, ei, ma ei tea, tundub, et no mis veel tehakse kogu aeg? Sina vana kohtunik, sa olid ka selle ajal kohtunik, mis sa naistele mis hoiatusi andsid? Vana slämmi kohtunik. No muidugi, Allar on pukis palju istunud ju. Saadeti neid ITF-i, neid palli jälgi saadeti ITF-i või? No mis meil võib olla, jah? Oota, mis see meestel oli? Meestel oli see reketi abuse. Reketi loopimine, jah. Ma ei suuda isegi ühtegi muud asja pakkuda. Ma tean. No. Coaching. Coaching. Kus sa selle peale tulid?
Silver sohistas ette. On õige. Kahjuks on õige või õnneks. Tiim Kallus saab ka ühe punkti. Tubli, Allar. Aga jah, kahjuks on meil liiga head mikrofonid siin stuudios. Nii ma ei kuulnud tõesti. Ei kuulnud? Mina ka oma klappidesse kuulsin, et Silver ütles ära samal liinil, jah. Silver ütles jah, just selle sama vastuse. Aga jääme samale liinile ja Tiim Karjus saab ka natukene Code Violationi lainel purjetada. Kus mul see küsimus oli? Mike ja Bob Bryan muidu on sellised viisakad poisid ja valitud siis päris mitu korda ATP fännide lemmikuks, mis viitab ka sellele, et intelligentsed noormehed. Aga Mike Bryan sai 2019 aasta US Openil $10,000 trahvi ja Code Violationi kohtulikult, mille eest? Kuidagi silmade ees, et midagi ta vaidles seal. Aga mida? Mingi vaidlus. Jah, intelligentsed poisid, mõlemad on Stanfordi ülikooli lõpetanud. Äkki ka laamendas? Siis. No, väikse vihje annan siis. Et seda teguviisi peeti tol ajal, tol päeval väga ebakohaseks. Väga kohatu. See oli USA Open või? Jah. Kas see oli siis 11. september, jah? Aga ei. USA Open mitte natuke varem ei lõpp ära? No ta algab augusti viimasel nädalal ja ta peaaegu võib sinnani jõuda, aga ta võib ka muidugi varem lõppeda. See sõltub aastast. Sõimas kedagi, kellegile midagi. Ei, miks just sel ajal oli see ebakohane? Mis seal nagu septembri algus? Mingi püha, septembri algus, mingi... Lapsed lähevad kooli, aga või augusti lõpus midagi. Paar algab rohkem sinna teise nädala poole. See peab ikkagi septembrisse jääma siis. Ma teen sellise avatud varastamise vooru, et kui teiselt poolt tuleb õige vastus, tuleb teisele poole punkt. Sa vaatad mängu Riho, jah? Riho vaatab praegu. 2009, sina käisid kohal 2009. Ma kahjuks ei pannud kirja, mis matšis see oli. Ei, oota 2019. Ega mis voorus. Ega see ei mängiks keerulist rolli, kui ma selle ütleks. Ma olen kindlasti näinud. Ma pakuks, et ikkagi peksis mingid reketi puruks. Tiim Karjuse vastus on vale. Minu arust oli see midagi verbaalset. Et minu arust ütles midagi, aga ma ei ole kindel. Ma kusjuures arvan, et ma olen seda situatsiooni näinud kindlasti. Aga... Okei, ma pean teid kurvastama, et vastuse aeg on lootus. Kohtuniku kohta on nahavärv naisterahvas. Ei. Tegi kohtuniku suunas reketiga püssižesti. Muidugi olen näinud, kõik on näinud seda. See mäng peeti vaid mõned tunnid pärast seda, kui Texases oli surnuks tulistatud 7 inimest ja haavatud 22. Meenus. Ja. Võttis reket teistpidi kätte ja tegi seda ja muidugi. Muidugi on näinud. Läks. Teeme sellise lõbusa vooru ka, mul on mõned anagrammid. Sellepärast on teil ka nüüd pliiatsid ja pastakad käes, et saate need anagrammid üles kirjutada ja ma küsin, kes peitub nende anagrammide taga, milline Eesti tennisist. Esimene anagramm on Soometsa elu. Ja see on kiiruse peale. Toomas Leius. Toomas Leius on õige vastus. +1. Teine. Imede ninaluu. Imede ninaluu. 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 Imede ninaluu. Maileen Nuudi. Maileen Nuudi õige vastus. Lokaalitrauma. Lokaalitrauma. Maria Lotta Kaul. Maria Lotta Kaul, õige vastus. Tiim Karjusele tuleb ka +1. Matma ristiisa. Mattias Siimar. Mattias Siimar, õige vastus. Nüüd üks mängija vanemast ajast. Ma pean sellise vihje andma. Muidu te ei arva seda ära. Heljuv tants. Heljuv. Ants Juhvelt. Ants Juhvelt, õige vastus. Mälumänguga pole siin mingit pismist enam, aga punkti lendab. Üks mängija jälle uuemast ajast.
Moosi Tirts. Pirts või? Moosi Tirts. Ivar Troost, ei. Moosi Tirts. Moosi Tirts. Siim Troost. Siim Troost, õige vastus. Ei, võtame mõned veel. Üks tennisetreener. Trepp eemal. Reimal. Ei. Trepp eemal. Ei ole kuskil nõrka teed. Trepp tugeva T-ga. Eemal. Peeter Lamp. Peeter Lamp, õige vastus. Nii, võtame 2 tükki veel. Üks treener jälle. Olnud ka kunagi andekas noormängija. Vadim Randlane. Vadim Randlane. Õnneks saab siin mõttepausi pärast järeltöötluses kõvasti maha võtta. Võib-olla kuulajal teadmiseks. Meie oleme siin juba olnud tund ja 3 minutit, aga võib-olla saade siis kokku pressitult tuleb natukene lühem. Vadim Randlane. Kuidas ei tule? Kes ta oli, treener ja mängija või? Jah. Guugelda. Guugelda Vadim Randlane. Aga tuleb välja, et ongi siuke mängija olemas, Okei, ma aitan teid siin. See on Armand Levandi. Ja nüüd viimane anagramm on üks peab nime ära vahetama. Tuntud välismaa mängija, kes on käinud ka Eestis. Vilistlane Aino. Vilistlane Aino. Jah. Vilistlane Aino. Ja anname ka selle mängija teise anagrammi, milleks on Oivaline Stalin. Vilistlane Aino, Oivaline Stalin. Kusjuures mitte väga ammu pole Eestis käinud. Väga, selles mõttes... Mitte väga ammu pole Eestis käinud. Sellest pole kaua aega möödas, ütleme nii. Okei. Võistles või? Jah. Vinge matš oli. Svitolina. Svitolina, õige vastus. Loome vahepeal punktid kokku ja siis võtame mõned peamurdmisküsimused veel. Tiim Karjusel on punkte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tiim Kallusel on 1, 2, 3, 4, 5, 5. Anname siis Tiim Kallusele võimaluse see matš viigistada. 4 punkti küsimus või? Ei, 1 punkti küsimused ikkagi. See oli 5,5 ja 9 või? Jah, Tiim Kallus siis saab vastata, kuna on nii tugevas miinuses. Austraalian Openil oli Roger Federeril üks väga keeruline matš ameeriklase Dennis Sandgreniga veerandfinaalis. Mitu matšpalli oli Sandgrenil kasutada? 8 vist oli. Paneme lukku siis 8. 10 või 8? 10, 8, 8. Ikka suurusjärg sinna oli. 7, 8, 7, 8, 8. 7, 8, 10, üks on endast õige kindlalt. Nii. Aga äkki paneme 7. Paneme 7, Aller. Mis oled nii kindel? Samas ütlesid 8 esimese reaktsiooniga. Ütlesin küll. Ütleme esimese reaktsiooniga ütlesin 8 ja tegelikult on 7. Paneme 7. 7 on õige vastus. See oli hea. Nii, vaatame nüüd. Kui Tiim Karjus ei vasta õigesti, järgmise küsimuse saate jälle varastada. Küsimus on jälle raskemate kiljast. Selle küsimuse andis mulle Jaan Martinson, kes oli Evald Kreed mingil kuskil kooli kogunemisel intervjueerinud siis laste jaoks selline näidistund. Evald Kree kuulus teatavasti Eesti jäähokikoondisse, mis on ju teada-tuntud fakt. Kui nad käisid esimest korda Soome vastu mängimas, said nad väga tõsiselt tappa. Siin isegi pole oluline, mis see skoor oli, lihtsalt Soome rullis neist üle. Küsimus on, miks see matš nii ühepoolseks osutus? Ja siin stuudios oli, et teil on vastamise eesõigus. Äkki polnud eestlastel väravavahi varustust. Laevapileti rahad väravat ka. Tõenäoliselt see mingi kurioosum on tõepoolest. Kurioosum on see tõepoolest. Äkki polnud nii palju mehi platsile panna või? Aga kuna ma seda lugu ise ei ole kuulnud või lugenud, No see tõenäoliselt on ka mitte ainult selles klassiruumis, vaid ka nii-öelda rahvasuus kuidagi ringlemas. Või tehti kõva jook enne, et
vendi purjus peaga platsil, aga vaevalt, et Kree. Aga vaevalt, et Kree ja tolle... Kree oli võib-olla ainuke kaine mees platsil, et ei no ja kuule, minu arust sel ajal, kui Kree mängis, ei joodudki noorte seas nii kõvasti. No salapiiritust viisid sinna. Tol ajal ei olnud, Eestis ei olnud nii palju neid hokikeppe, noh. Ei tea, Margus, ütle midagi. Kas tahate varastada sealt poolt arvutiekraani? Või räägin selle loo ise ära? No räägi ära. Jah. Nad ostsid Soomest uisud, mis olid liiga teravad ja nad ei suutnud nendega jääl püsida. See oligi kurioosum, nagu võis arvata. Jah, nii, oota, kus mul see küsimus, vot siin on hea küsimus. Ja küsimus tuleb siis tiim Kallusele. Kes oli see tennisist, kes võitis 2015 ja 2017 US Openil tiitli 2 mänguliigis? Nii 15 kui 17 tiitel 2 mänguliigis. Allar, mäletad sa neid aastaid, olete kohal olnud nendel aastatel või? Mänguliike on teatavasti... Ta oli kogu aeg iga aastat käinud US Openil, mäletad kindlasti 2015 toimus. 5 mänguliike on teatavasti. Ei ole küll ühtegi finaali vaadanud. No hakka tuletama meelde, mis seal toimus nendel aastatel. Nii, ei no tõenäoliselt on see paarismäng ja segapaar. 15-17, ma ei tea, kes võitis, ma niimoodi aastatega on keeruline. Nii 15 kui 17 võitis 2 mänguliigis, aga tiitlid on tal natukene veel on. No see on mõni paarismäng, ma ei tea, ütleme, hakkame sealt... Briani mängis segast, on ju. Mängisid segast ka ju. Jah, aga küll ma ei tea, kas nad oleks segas nii... No, see on sama need, kes on naistest on need samad Mladenovitš ja Babos võib-olla, üks nendest ehk. Just on nad ka sega mänginud Mladenovitš eriti. Te vist ei kuulnud mu vihjet? Ei kuulnud. Tiitleid tal ikka elus on. Tiitleid tal ikka elus on. Äkki see on siis hoopis mingisugune äkki see on ikkagi mõni suur nimi, kes meil jääb praegu märkamata. Mul on tunne, et see Gunnar on niisuguse konksu küsimuse teinud, et see on mõni niisugune suur nimi, keda me praegu ei suuda välja öelda. Kas keegi ei mänginud, kas keegi suurtest nimedest ei ole mänginud, äkki nagu ei ole, on ju. Äkki mängis paari kaasa või mingit segat või? Võitis 15 ja 17. Ja tiitleid on. Hakka sellest peale. Tiitleid jagub ja... Esimese tiitli võitis ta 97, kui ma ei eksi. Kuule, Leander Paes ei ole või? Leander Paes. Vale vastus ja mis ütlevad kõige reaalselt. No ja vägisi tahaks kellegi peale mõelda, kellel oli vahepeal paus. Ja kes siis proovis uuesti. Kes tegi 2016 tegi pausi või? Aga see hingis ei võinud olla? No hingis võis olla, aga ta on ikkagi paaris ja segapaaris mängijad, üksikmängijad langevad ära, ma ei tea. Ei, no jaa, aga ma saan aru, et seal need tiitlid tõenäoliselt võidetigi paaris ja segas. Ei, no ma ei tea, kas Maik ja Bob üks vendadest äkki on seal pundis. Üks vendadest. Ma arvan jälle, vaata, seda ei küsitaks, kuna kui ei oleks midagi huvitavat konksu. Ta ei võta lihtsalt nagu ette need nimekirja ja lihtsalt nagu puhtmehaaniliselt vaatab, et ahaa, need nimed. Et tal on mingisugune mõte ja noh, me pakuksime hingist. Hingis on õige vastus. Mul on tunne, et see võistlus hakkab meil lootusetult ühte väravasse minema ja võtame veel 2 küsimust. Kumb on kauem püsinud VTA? Anname vastamisõiguse tiim Kallusele, eks. Kumb on püsinud kauem VTA edetabeli top 15, Anett või Kaia ja mitu nädalat kauem? No Kaia vist. Vist Kaia, jah. Anettil väga kaua ei olnud seal. Aga mitu nädalat kauem? Seda ei ole vaja vist öelda või? On küll. Mitu nädalat kauem või? No, ka mitte väga kaua. Ma täitsa uupi pakkuda võib-olla mõned nädalad, 2-3 nädalat, ma ei tea.
kaua Kaia, igal juhul Kaia, aga Kaia ja 3 nädalat. 3 nädalat, midagi sellist. mõlemad on täiesti mööda. Kas siit tuleb õige vastus? Anett. no Anett ja ma paneks Oi, kui tublid nad teadsid, Anett. Niimoodi saadakse punkte. Anett Kontaveit. Joh, ei tii. Tubli! Pool punkti on käes. Mille eest? 5 nädalat. 2 nädalat. Et siis 6 ja 4. Mulle ei meeldi see mäng. See oli nagu Sky Plussi raadiomäng juba, et kui teine on õige. Võtame siit küsimuse, ma isegi ei tea enam numbriga mitmes, aga teatavasti toimus sel aastal Aafrikas Kaplinnas üks tore näidismatš Nadali ja Federeri vahel, kus püstitati tennise vaatajate rekord, ehk siis väljaku ääres viibinud vaatajate rekord. Küsin, mitu inimest oli tunnistajaks vahetult sellele matšile ja eksimisruum on 5000. Ja anname jälle siis tagaajatele eelisõiguse. Mina tean täpselt 58 238. Mis sa ütlesid? 58 238. Läheb mööda natuke minu sellest 5000-st. 55. Hea küll. Rohkem paneme rohkem. Pane midagi. See suurel, ma arvan. 75. Veel rohkem paneks. 100. Ma paneks 105. Ja läheb ka rappa. Õige vastus on 51 954. Ja löödi siis, mis ei olegi päris suur number tegelikult. Ja löödi siis üle rekord, mis püstitati novembris Mexico City's Zverevi ja Federeri vahel, mis oli 42 500. Aga paneme siis viimase küsimuse. Tiim Kallus, tervitage kõrva. Roger Federeri treener aastal 2014, kes on ainsana võitnud ühe aasta jooksul kõik 4 juunioride suurt slämmi. Stefan Etberg. Vastus õige. Ja loeme siis kokku, mis meil täna see saldo jäi. See oli 5 punkti küsimus. Okei, tegelikult mul on üks hea küsimus veel. Üks kerge küsimus teile, Tiim Kallus. All England Lawn Tennis Club, kus mängitakse teatavasti Wimbledoni. Aga tennis ei olnud esimene ala, mille võistlusi selles klubis peeti. Mis oli esimene? Kriket või? Mis see teine see munasid pead lööma? Polo. Kriket ei olnud või? Kriket klaab. Tegelikult mul on üks küsimus pärast seda veel, kus vahekorrad võivad muutuda. Neile tulebki nüüd järjest küsimusi ainult. Nemad peavad ainult kuulama. Nii, aga pakkuge nüüd üks spordiala ära. Aeg pressib peale. Mul tuleb see teise mängu nii meelde. Mis see tead küll see vanade pensionäride mäng? Siin kohal oli, et tahavad hirmsasti vastata. Ma tean, Margus teab väga täpselt seda vastust. Margus käis alles muuseumis seal Vimblis. Muuseum on lahti või? Jah. Mingi pool on ta, on ju? Nimetus. Ja lõpeb nagu pool. Anname ära Margusele või? Või ütle kriket ära igaks juhuks, muidu järsku ongi. Ei, no kriket ei olnud õige vastus. No anname ära. Nii. Kohal viibijad. Paku Margus, sa tead. Kas ei olnud äkki see kriketi lähedane kroket või? Kroket. Nii, aga see oli peaaegu 75% nagu tähtedest oli umbes õige neil. Küsimus, millega on võimalik... Norivad natukene. Tiim Kallusel... Kuulete halvasti või ütlesime kõik kroket ju. Teoreetiliselt on võimalik nüüd viimase küsimusega minna mööda, sest see on loetelu küsimus. Tiim Kallusele tuleb naiste VTA edetabeli esi10. Ja saategi 10 inimest pakkuda, nii palju kui pihta läheb. Nii palju punkte saate. Nii, hakkame siis nimetama Halep, Parti, Svitolina, Kvitova. Noh, Allar, nimeta ka mõni nüüd. Ma olen nõus sellega, mis sa ütlesid.
oot, nüüd ütle nüüd edasi. Sabalenka ei ole või? nii, läheb kirja. Mis asi läheb kirja? Ei no nimed lähevad kirja, see kõik... Nimed läheb kirja, ei me pole öelnud seda, me arutame. Olete pakkunud juba 5 nime. Ei, Sabalenkat me arutame, 4 olen pakkunud. Okei, 4 Sabalenkat me arutame, ütle Allar, kas Sabalenka on või ei ole? Sabalenka, ma kardan, et ei ole, aga... Okei, siis ei lähe, 4 on. Okei, 4 olete pakkunud, tavai, mööndus. Nii, edasi. Siis on see noor tüdruk, ütle nüüd. Tema on ka top 10 juba ju. Milline noor neist? Stevenson. Ei ole Stevenson. On Stevenson. Kas Stevenson teie pakkumine? Ei, mitte see Kenin. Jah. Top 10. Jah. Siis on, kas 5 saate veel pakkuda? Liska on veel top 10 või? Kuule, kas teine Ameerika tüdruk on ka top 10 või? Madison ei ole või? Võib-olla küll. Äkki Madison Keys on ka top 10 või? Kas see läks pakkumisena kirja? Läks kirja. Ja kas me oleme Sabalenka ka? See, Bertens. Nii, teil on minu arvutust... Mitu nime, 2 on veel öelda või? Tundub küll, oot. Te olete pakkunud... 8 veel on pakkunud vist. Te saate pakkuda nii kaua, kuni 10 täis on. Tegelikult ei saa. Jah, meil on 8 vist pakutud või? Rohkem. Ma arvan, et teil on vähem pakutud tegelikult. No ütle, mitu pakutud on. Kui te paneksite nüüd uuesti, kuidas te pakkunud olete? No ma võin öelda uuesti. No. Kviitova, pane kirja, Kviitova, Haalep pakkusime, siis pakkusime selle Parti, siis pakkusime Kenin, Kenin pakkusite? Ja Kenin oli hiljem, aga enne pakkusime veel ühe. Bertens pakkusite? Madison pakkusite? Madisoni pakkusime, siis pakkusime... Siis on 4 veel. Kuule, Sabalenka on ka top 10. Pane kirja. Paneme Sabalenka ka kirja. Pliškovat sa ütlesid. Ja siis ütlesime... Svitolina oli kirjas. Jaa, Svitolina ütlesime ka, jah? Jaa, Svitolina ütlesime ka. Siis on üks veel, jah. Jaa, Svitolina ütlesime ka kindlalt, Svitolina on 4. Ja üks on veel siis. Kenin panime, jah? Panite. Jaa. Ja siis on üks veel. Kus Serena on praegu, mitmes? 3. Kas ta on ta seal top 10 piiri peal või on ta väljas 20? Ei ole vist top 10 Serena. Ei ole, ma ei usu. Muguruusa ka ei ole, jah? Muguruusa, muidugi on. Muguruusa võib olla küll. Loeme need õiged kokku nüüd siis. No need ongi õiged. Kvitova läks teil mööda, Haalep läks teil pihta, Parti pihta, Kenin pihta, Bertens pihta, Madison Keys mööda, Sabalenka mööda, Pliškova pihta, Svitolina pihta, Muguruusa mööda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Meie võitsime. Pluss 6 on teil, nii, vaatame. Teil on siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pluss 6. Serena läks ju pihta ju. Aga sa ei pakkunud seda ju. Sa pakkusid ta välja top 10-st. Teil on 13,5 punkti. Ja mul on tunne, et siin teised said aru, mida teised peavad tegema. Ei, nemad peavad pakkuma nüüd 10-20 naised. Ei, siiski mitte. Ma saan aru, eks ju. ATP top 10. 50-60 naised pakuvad. Ära tee nii lihtsaks seda aina. Jälle ebavõrdsus, täielik ebavõrdsus. Ma just mõtlesin, ma annan teile lihtsama. Joo, naiste tennis on ju rohkem pildis. Jaa, muidugi. No lepime viiki. Läheb. No, viiki siin ei tunnistada. Ei no, siin järjest hakkame need suured nimed, võtame läbi kõik, pakume umbropsu. Kes see sveitslane oli? Mis sa pakkusid? Federer, Nadal, Djokovic. Zverev. Aeg hakkab otsa saama ju. Tiim. Nii, 1, 2, 3, 4, 5 on pakutud. Federer, Nadal, Djokovic, Tiim, 4 on pakutud. Zverev oli ka. Medvedev. Siis väike Belgia poiss. Või see... No. 2,
3, 4, 5. Alar, mul on tunne, et tuleb ära ikkagi. 6 on praegu, jah? 6 on praegu, jah? 6 on praegu, jah. Aga sa annate 4 pakkuda nüüd vastasvõistkonnale või? Ei anna. See võib midagi muuta. Ära need ja on korras. Ütle see Belgia, no väike. Oota, kas ameeriklastest oli veel keegi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 punkti on teil sisuliselt. On läbi, on ju. Kui te annaksite varastamisvõimaluse, siis hetkel on 1,5 punktiga vastased ees. Jaa, palun meile seda võimalust. Aeg hakkab tiksuma täis. Lõpp on pingeline. Aeg hakkab tiksuma täis. Vara veel, te saite neid naiste nimesid ka seal tükk aega kirjutada. Kuule, te saite pool punkti ja Anett Kontaveidi eest. Õudne. Terve punktid või? Terve punkti. Kofään. Ei, see Kontaveidi punkti ei läinud kirja. Teie lootuseks, sest see teine pool vastusest oli vale. Kofään oli vahepeal pakkunud. 3 meest on veel kõlamata. Oota, seal on niimoodi, et see lõpuosa või see on kogu aeg hakanud muutuma. No varem oleks näiteks pakkuda Federer ja Nadal. Tsongad ja prantslasi oli nagu seal ulgem. Kõik prantslased on välja kukkunud. Selles mõttes sul oli õige, et tegelikult on seis nagu selge, jah. Neid õigeid vastuseid veel pole kokku lugenud. Me võime ka pakkuda või? Aga pakku, ega sa väga ei muudaks, jah. No aga kui sa annad selle iga õigest 2 punkti, siis ma annan iga õigest 1 ikkagi. Me võime nüüd pakkuda. Keda? Ja, see Katšano. Nii. Läheb kirja, aga võib-olla on vale, jah, aga las ta läks kahjuks mööda, jah. See läks mööda, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 veel. 2 veel. Veel venelane. Rublev. Mööda, jah, minust ka Rublev ei ole. Ja viimane pakkumine. Ega Vavrik on ka ju väljas, eks ju. Oota, aga ameeriklastest ei ole. Pikk. Isner oli vahepeal seal piiri peal. On kogu aeg piiri peal. Aga las ole. Ja Isner ka mööda. Federer pihtas, Nadal pihtas, Djokovic pihtas, Zverev pihtas, Tiem pihtas, Medvedev pihtas, Kofään pihtas, Katšanov, Rublev, Isner mööda. Oleksite pidanud pakkuma mehed nagu Tsitsipas, Berrettini ja Monfils. Oota, miks sa meile ei anna võimalust? Sest see voor on läbi. Ja kohe selgub lõpptulemus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Juurde pluss 7. 12 pluss 7 on 19 ja 19 versus 13,5 jäi tänane võistlus tiim Karjuse kasuks. Mehed, mis te nüüd välja teete vastasvõistkonnale? Ma ei tea, me oleme nendel iga aasta kaotanud. Üha napimalt, aga kogu aeg kaotame neile. Tenniseliit võiks meid viia Roland Garrost vaatama, et Allari kulu ja kirjadega. Diil. Me oleme iga aasta pidanud neid audasustama ja neile mingid audasud andma, ma tean, et meil iga aasta me audasustame neid. Nad hakkavad juba pankrotti minema, eks. Eesti meistritel on see, ja odav asi on see, maasikad vahukoorega. Jah. Midagi me peame lubama. Midagi peame lubama teile, jah, aga me vaatame, mis siin elu toob. Võib-olla Allar lubab teid alati seastpäevast ise hallides tennist mängida. Aga seestpäevast on lubatud või? Koos Jüriga lubame. Aga Allar, räägi, Eestikad on hetkeseisuga kalendris millisel kuupäeval? On meil juuli, kalendrit vaatama kiiresti niimoodi peast. Ei ütle sulle juuli. Algab siis 4. juuli või? Ja pealtvaatajatega või ilma? Minu teada juuli-august peab olema vähemalt 1000 pealtvaatajat. Peab olema. Auto. See tuleb nagu Hendrik Salsalari kontsert autodest saab vaadata. Ja siis see servimise ajal. Ei, no ütleme, et jah, täna on ju välja öeldud, et kuni 1000 inimest võib olla pealtvaatajad. Probleeme ei teki. Aga selge. See 1000 tuleb meil täis saada. Mis me siin kummi venitame? Palju õnne mulle selle monteerimisel. Aga suur kiitus, väga head küsimused oli. Jah, tõsi. Mõned jäid veel järgmiseks korraks varuks. Aitäh mängu eest.
aitäh, sõbrad! aitäh vastamast ja Aitäh. Tegelikult saite ikka päris hästi hakkama küll. Aitäh ka kuulajatele ja kui kellelgi on soovi meile ise veel küsimusi saata järgmiseks korraks, siis tennis@delfi.ee ootab neid küsimusi ja vastuseid või kellelgi on protesteerida midagi tänaste küsimuste kohta, siis on ka teretulnud. Olge terved, minge mängige tennist ja kohtume uuesti juunikuus. Tennise podcasti Matšpall toob teieni Tallink.